Gioco da terra era, eh? Quello sì, tanto da terra. Dovrebbero metterci un fià d'accordo. Brava, Vale. No. È fuori gioco. Si ritira. Quindi continuano a perdere a tavolino. No, oggi dovrebbero giocare. No, allora hanno perso 3-0 finale.